Ita, isagot mi kada ket istorya ana pauluan. Tiag tatakaw iti gameng. Tampok itangal daw iti panakigasangga ti mortal ahiro dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Nagsublita mo't dito'y ayan ti kabakiran, Master Agilos. Wen, gaputado na yan dagiti agsagsagabay ti bisin. Kasapulan dan ti tulong. Saan ka amawatan? Nalipata mon ti imbagak. Sakbay anasaraan ti abot asumrakan iti gukayab, ana kay dulinan dagiti gamang. Ha? Nagsublita ditoy. Tapno maipatungpalan ti rumbang. Irwarta ti gamang? Mga lati iti pag-iso akasapulan dagiti marigligatan. Angam sa dino apasit itan ti ayan tay nagaburan ako ba? Saan mo't aditoy? Pudno asaan na ditoy. Adda pagilasinan ni Jay. Sapulan ka. Awan ti amok apagilasinan, Master Agilos. Jak ngamin ninamnamang agsublita pa'y ditoy. Masansan ti panagsublita ditoy. Aging nga addat agkasapulan iti tulong. Umayta ditoy. Ala, agsawar ta. Bareng awan nang ikat iti bagbagak apagilasinan. Mabisbisinak. Ada yung amiin ti ginaglasat ko. Iso nga kakapsuta. Wonder Bobod, Anya day ta, Master Agilos. irwar mo tay balon ta. Ha? Mabisin ni ina bakit? Pakanan ti mabisin. Kunada nga rod. Ahon mat Ay mabit lang ina bakit? Ay sos, di nakawagan iti ina bakit Tada yun samot nga inauna kanun siya. Ha? Ay, kanamon to'y balon ni. Hindi ay, makaungot kan siya. Nasakit tinakam mo, aka nagtibalon niya. Ay, Saan? Ipaim iti adda ka dagiti mabisin. Iso amangan kan. Tapno di umot ko na. Adumawat lang di amo. Adamot itad ko kada kayo. Ha? Dahito, alain niyo to'y sagbay sa kayo abato. bato? Ay, narabak kamot kabsat. Ay, nangina dahito'y abato. Nilang Wonder Bobod ti kam iti bato. Alamon, Wonder Bobod. Nawati-wati pagpag na unta sa ita. Pagawitan nak pa iti bato. Di mo kaya to'y isagot ko kang kaabato. Tas lagem-gem abato. Pagbarsak iti naringgur at akong day ta. Wonder Bobod, nabalor day ta abato, tasagot. Di mo kadila tawatan? Ala, saan ko nga ipilit no di mo awatan to'y sagot ko kabsat. Ngam kana kun ati balon niyaw. Agan nagtalang iti panagnata dito'y sirop dagiti naglalayog akayo. Napuskol dagiti nagango abulbulong amabaddakan ta. Unay katapos kung dagiti naragrag abulbulongan. Kapay nagares. Ay! Anay! Sino ka? Anang tugaw kanya? Ada nagsaw, Master Agilos. Tumakder kan. Marigatan day ta natugawan. Ay, Anay, mangsinga kayo itidorong. Ngati ay, nakakuluni ko na baklat. Tinagalis ang nabadakak sa kuntupay la natugawan. Ay! Kayo, ginawa, iso makatulog Ay, maalis anak lang makita ya. Gayam day ta nabihag, Wonder Bobod. Anya? Ay, salbag kayo anay sarsar ang papanan nyo aya. Sapsapulan mi tayo nagaburan a kuweba. Saan min amalagip, no anya abanda tayo na? Tikueba, awan sa bali makapan kan makastrak iyan.
Dasaan anila ang borangan. No kasta. Ammom ti ayan day di akweba? Amok tasigod nga isot ayan ti umok ko. No kasta. Isurom kada kami no sa dino ti pakasarakan. Narigat ti kondito do iti ayan tinuan nga laditan nga adda dito'y kabakiran. Ako nga ti akin teritoryo. Anya? Adda teritoryo ti tunggal na biyot dito? Adda tas maglakada kayo atao anay maalisan na kisahan. Umanaw tan dito'y Master Aguilos. Anyat mariknam, baklat. Maalisan ka kadi talaga? Saan matnata? Alaing kayon. Sumuro takto. Ha? Numaparmak yun ni Burangan nga agari-ari ikay. Sumukatakto nga agumok ijay kuweba. Ijay to tipaganaka. Sige. Makamu ka, baklat. Ha? Ang mga no adamanan mang siplag kadata, Master Aguilos. Kulaaw day ta imalatiw iti sanga. Nya. Kunak namat maturog ti kulaaw no kastoy nga aldaw. Nagsaw ti kulaaw. Mawatam ti sauda. Gaputa dapan nakabalin ti angin ken ka, Wonder Bubod. Ah, Mangag kan maawatam ti kayat dangay baga. Ba't matorogak nam silingadak? Kaya't yo tatinagak itisag sa sangatukal tagita to yo. Dispensaran na kami, kulaaw. Ala, ituloy mo ti maturog. Lumabas kami pay. Tapanan yo kaya Iti ayan tinagaburan na kuweba. ay sus isarsarak yo tikaran kanyo kastamot imbaga ni baklat. na ooyong ni Burangan awan makaasidag ijay. Kasta, Ambangan no manangran kayo laot no singaan nyo ni Burangan. Sigurado amarnakan ititurog tayo dyan. kasayatan no nakaturog. Una, naglakakit apog sa atin ti angis na no kasta nakaturog. Na oyong kamat ititas ka na kami anabiyag. Ah, ahay saan? Basta saan kayo matngagdangran? Ulbod ka Na, ano ang nagbali ng ulbod? amok paikon ka. Ne, Ala, gusto day ta na subangyo. Umay kakit din, Wonder Bubod. Adda ka gayam dita. Gayam ako laaw. Nasingamat ti panaturog mo. Uwat kayam ko aboklat. Amangan noriribok mat ito'y kabakiran. Tisang bay dagijay ng singa. Ititurog ta. Saan siguro? Amangan no makatulong dapay kada tayo. Nga naid dito'y kabakiran. Anya kumamot ngay. Ima itulong da. Mapantamat ijay papananda. Maturuga pay. Makaammo ka. Basta siya. Ituloy ko ti aguyas. Surutat ida. Taamwak no anyat gagarada. Adda masungadan ta awaig, Wonder Bubod. adulakit di ti makamelan alamas dita. Agkamal ka? Ay, saan ba't ngagkamel ti gagara ta dito'y? Panagkunaket. Asidagtan diti sapsapulan ta. Apay nga minadi mo aramatin ti pan nakabalin dagiti matam. Wano, ti pan nakabalin dagita lapayag mo. Ah, Adda na ito ding agundaway. Tapno aramatek dayta. ay, tinukawanak dayta karasan. Ha? Anay, anwam. Apay ali nang nges mo matan. Madusa daytoy anabyan. Anay, Gaputa din ang ran na ka. ay na.
Dakas lakulapot anang bungon iti karasaan. Kaya rigan nan tinakabalot iti day taalangana. Ha? Ayan ti tinukaman na. Day ta. Anay. Aha. Basit lagayam. Ngam ipatay mo tigita na. No saan ang maikat. Ay, katam nga ro tigitanan. Marekreng na akong ti. Ipito na. Nagbibinagan ti gorong ko. Mabidlayan. Ay, ipatay kong sabot nga agpayson. Di ka nervyos. Awanan tigita na. Agina na ka. Madamdaman ton ti panagpatuloy ta iti papananta. Uray, taas itigtan. At da kayo pala dito'y. Ha? Nakasurot ka kada kami? Imbagak mat asumurutak kada kayo. Anyat napasamak iti kaduam. Tinukawan ti karasayan. Agin ina na. Amangan na natayan. Nabilag tigitak ti karasan. Naikatan tigita iti bagina. Kasapulan na lang amin tina na. Iso abay ang tapay lang nga maturog. Kaya't ko makita. No kanya ti aramidan ni burangan. No makita na kayo dito'y iti kaduam alakay. Apay, anya apan nakabalin ti adda iti dayjay ibagbagayo aburangan. Agi pugso iti apoy. Agi nakayat nga adda umasidag iti kuweba. Nalukatan na kaditi ruangan ti kuweba? Nalukatan na ado aklas iti ayok tinanglukat. Anya? Rap-rap di utot anapan ijay. Adumat di alingo. Anag sub-sub. Kastagayan. Nabilag di panagsakop ni burangan. Amo na nga adda pagbaknangan na ijay. Iso asaan nan apinanawan. Ngem kasano amaala na? Ken amo na kaditi aramidan na? Tapno pa kairanudan na dagjay? Dayta ti saan mi nga amo. Adda na ituding apakaipayan dagiti masarakan agamang iti dayjay a kuweba. Iso apak siyatan mi dayjay aburangan no kasapulan. Madidag barbarek na kanyak. Ado ti agkakaransiway. Malingag ko. Manipod di tarabaw ti daga. Amabatugan ti kuweba. Amangan. Nuadagpang panggap amang risoo dito'y kuweba. Amangan nuadamanan dagitay sabsabali a parswa nga umay dito'y. Awan makastre kasabali dito'y. Gapota kukwak amin agameng. Amasarakan ito nagdaytoy akweba. Inak siripan. Adagiwang tidwa adadakkel abato. Anaisera iti ruangan ti kweba. Ijay ti pagsiripa ko. Natalgad ti pan nakasaradag ito'y dua adadakkel abato. Kasto'y ti sigod apan nakaisarada. Idi naggingginad. Di, kasano? Sumrek tadi ta kuweba, master? Adda gigyan iti uneg. Anya? Adda iti uneg ti bagbagada aburangan. Kasano nga rod amaala ta ti gagara ta? Saan nga iso tilaped? Anyat maramid, Master Agilos. Ti pan nakabalin ti angin ti manglukat iti kuweba. Awan ti makastrak ditoy. Agbabawi kayo. No agpilit kayo.
Pagluksawon dak. Isaldeng yun dayta. No asino kayo man. Agbabawi kayo. Nagsinan. Dagiti batuan isara iti kuweba. Kat nagpagkas nga angin. Tikas na magbalbal ko kanyak. Agpili ka burangan. Mapapanaw ka ditoy? Wenno may balod ka. Patayon daklawan. Saan mi agandat ti pumatay? Awan ti karbangan mi amang pugsat iti anges ti anyaman akita tinabiyag. Awamin ti maaramidam si kaburangan. Iswa, daytoy apay ngay gaman na kay. Uray lakay akon. Kabalan ka kalabanan. Guston, Wonder Bobod. Sige. Patayon dakon. Nga ngay. Kabalan ka kunak tunod. Ay, dara ti ulo na Master Aguilos. Saan na pa nga ipatay deta? Babanti pan nakabalin ti angin. Maya dayo ka iti dayto akweba. Ket awan to ti malagip mo. May papan kadag iti nakadulin ditoy. Ha? Inakop ti alipogpog. Dayjay, inya dayonan ti burangan. Saan tang agdadali ti kanito? Mangalata iti apag iso akasapulan dagiti tao. Ket agsublitan iti nagapwanta. Ditan gagayem tinaggibusan ti istorya at tampok itangal daw. Iti pan nakigasang-gasat ti mortal a hero. Dito'y drama anapauluan. Alipogpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken iti madireksyon Mary Jane Castro. Sound effects June Rebutazo. Musika ken computer recording technician Mark Molan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon